Just in case. Sabagay. Just in Correct. case mabasa yung panty o. Oh. Nagpapak na. Ano? Anong papak? Baka saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Sa 27. Ang ogo mo naman. 23 pa lang, sister. Is this Tagalog? 22 pa lang? Oh, 22 pa lang. Tapos papak ka na. Bakit Just in mag-swimsuit ka case. ba? Just in case. Bumili akong band-aid tatlo. Kasi para? Para pag masugatan ako, di may pang band-aid ako. Oh, ganun. Ready na ako. Mm. May tissue na ako. Oh. May wipes na ako. Oh, Clip na ako. Hairband, tali, ballpen. tapos? May ballpen ako kasi just in case. Just in Just in case. case. Tama. Tapos Oh, yung panty ko, 5. oh. Eh, isang araw lang naman tayo doon. Just in case. Ah, just in case. Tama. Just in case para pag naglipat, Akala ko pag nagka-reg is... uy, Ah! para pag yan. Baka mag-adjust. Oh, Pag mag-adjust. nag-adjust. Mag-extend. Oo. Just in case. Just in case. Sabagay. Just in Correct. case mabasa yung panty o. Oh. Meron pa akong 4. Oh, ganun. Just in case. Thank. Oh, thank.